Ukraina baru-baru ini mengklaim telah menghancurkan atau merusak hingga 41 pesawat militer Rusia, termasuk 12 pembom strategis, dalam sebuah operasi drone bernama Spiderweb. Operasi tersebut disebut sebagai salah satu serangan paling ambisius terhadap infrastruktur militer Rusia, dengan dugaan bahwa drone diluncurkan dari dalam wilayah Rusia sendiri. Namun, sejumlah analis pertahanan dan media independen mempertanyakan kebenaran laporan ini, menuding Ukraina membesar-besarkan hasil operasi demi keuntungan psikologis dan politik. Citra satelit yang dipublikasikan oleh beberapa lembaga pemantau memang menunjukkan aktivitas tidak biasa di beberapa pangkalan udara Rusia, namun tidak secara langsung memverifikasi jumlah pesawat yang diklaim hancur. Sumber-sumber Rusia menegaskan bahwa serangan drone tersebut berhasil ditangki sebagian besar, dengan hanya kerusakan ringan pada fasilitas penunjang. Mereka juga menuduh Ukraina merekayasa narasi keberhasilan sebagai bentuk perang informasi menjelang pembicaraan damai yang akan datang. Sementara itu, Kementerian Pertahanan Rusia menolak klaim tersebut sebagai omong kosong dan mengingatkan bahwa penyebaran informasi palsu semacam ini bisa memperburuk situasi keamanan kawasan. Juru bicara kementerian menyatakan bahwa hanya 2 drone berhasil mencapai target dan tidak ada pembom strategis yang mengalami kerusakan serius. Hingga kini, belum ada verifikasi independen dari pihak ketiga yang dapat memastikan klaim Ukraina secara menyeluruh. Pengamat militer menilai narasi seperti ini menguntungkan Ukraina di mata publik internasional dan bisa digunakan untuk menggalang dukungan lebih lanjut dari negara-negara barat. Namun, mereka juga menekankan pentingnya kehati-hatian dalam menelan informasi di tengah perang yang syarat disinformasi dari kedua belah pihak. Dalam konteks ini, klaim Ukraina mengenai 41 pesawat yang hancur tampaknya masih jauh dari kata pasti dan layak untuk ditinjau secara kritis.